السلام عليكم، معكم باسيار. معكم باسيال après une absence تاع 2 ans مول الالبوم تاعي XVI رانا de retour مع بورا. Projet بورا bon درتو collaboration مع ميرا برود. بورا veut dire rap بالمقلوب. Bon بورا في la chanson بورا اغنية بورا استعملنا بزاف les punchlines، بزاف les métaphores، بزاف تعبير مجازي كما يقولوا. Les punchlines هادوما درناهم par rapport شنو صاري في ال rap en ce moment actuel، rap moderne، واش راهم يديروا في les États-Unis في الامريكان، واش راهم يديروا في فرنسا. Happy birthday, this John is back. تحب دير ال buzz زعما gang bang game over راك باين راك باين. Bon c'est vrai que ça va être difficile شوية الناس اللي ماشي موالفه تسمع راب، بصح واحد يسمع مليح كسر راسو يفهم بيا واش كاين. West Coast shit. Bon pour التحليل تاع الغنية بورا دوك نفهمكم بالعقل بالعقل. نروحو ال refrain وين نقول retour في les bacs، معناها retour في l'industrie تاع الراب، لابس بال black اسمها لابس en noir، مزوج بالراب فهمتوها، marié لل rap، كل يوم في la street life، كل يوم في الحياة تاع la street، كل يوم في la rap life، كل يوم في حياة تاع الراب. روحوا les couplets بزاف les bla bla كرهت les cassos، تسمى كرهت بزاف العباد اللي ما يديروا والو ويهضروا les cas sociaux. دخلت في la matrix نبعثهم overdose، دخلت في la matrix معناها دخلت في ال système تاع الراب كيما Matrix le film Neo يدخل في la matrix، دخلت في la matrix نبعثهم overdose. C'est du la bestiale. C'est le déluge pour commencer la mise en place de ce tournage. Ouais. On va se tromper, se geler, c'est super. Punchy punchy à la Biggie Makaveli. Punchy معناها ندير des punchlines، تسمى des métaphores كيما Biggie وماكافيلي اللي كان يهضر عليه bien sûr le poète توباك. تحب دير ال buzz زعما gang bang، معناها تحب دير الحس. Game over راك باين، تسمى راك ميت خو، ما كان ما تقدرش دير حاجة في ال rap game هذا، à part واش راك دير زعما عريان كلش mais ça marche pas. السلام عليكم، شهاب producteur de musique, compositeur, responsable de la Miral Production. اليوم c'est le deuxième jour رانا نتونيو le clip de Bestial. Il est de retour, voilà donc هنا رانا في deuxième plan. Il nous reste deux plans. D'ici 20h, on aura tout fini. Donc ça avance bien, ça avance bien. Franchement, c'est bien, c'est bien. جيت شفتو ربحت كيما جول سيزار. جول سيزار روما كان il a remporté بزاف les guerres، يقول je suis venu j'ai vu et j'ai vaincu، تسمى جيت شفت وربحت، هادي référence عليه. جيت شفت وربحت soldat 16 mais soldat 16 armé مقلوبة. رجال الخفاء، les hommes de l'ombre. دوك نروحو troisième couplet ويقول حبيت نخرج من الراب هو ما حبش يخرج مني، حبيت نخرج من الراب ما حبش يخرج مني، c'est une métaphore. Bestial. Un mot sur le day 3. ما كان لا y a pas de mots كاع. Let's go. What's up, nigga? How you doing, nigga? دوزني كليب ها. حبيت نخرج من الراب هو ما حبش يخرج مني، خلويني كيما la weed جبل تاع les punchlines، راني باني جبل تاع les punchlines، تسمى عندي ال montagne تاع les punchlines، ما يخلصوليش les textes. فوق ال back رافد la street، فوق صدري رافد la street. Faut pas faire de bruit, on tourne dans un immeuble, y a pas de lumière. On voit que Bestial en fait, on voit pas nous. Les mecs derrière ils sont tous sombres. Puis voilà. شكون انت boy قول لي شكون انت، راحوا les vrais بقاو غير les faux، boy قول لي شكون انت. هادي نحكي على les nouveaux rappeurs راهم يقولوا بلي راهم في الراب ça fait longtemps، هما les piliers، هما les pionniers. راحوا les vrais référence الانتيك، حما، MBS. Bon, c'était l'explication تاع الغنية بورا، j'espère فهمتو bien. Bon, le comeback تاعي il a été avec Miral Prod parce que انا la boîte هادي j'y crois بزاف، c'est une boîte moderne mais فيها de jeunes talents في la photo ولا في la prod تاع ال son، في l'image، في l'infographie. C'est une boîte qui ramène حاجة جديدة، حاجة جديدة وحاجه جديدة حنا نسحقوها في الراب. C'est bon. Oh yeah. Niveau clip خدمنا درنا des filles، les filles اللي شفتوهم في الكليب البنات كاع c'est des mannequins ويخدموا مع une agence avec des contrats. Rap algérien ماشي غير الدراري غير الرجال، باش ما عندناش un côté macho تاع le rap. Je remercie Miral Prod، مجيد، يوسف، toute l'équipe، Quincy Records، Yas Agency، Electrad Music 2014. Et en fait, concernant le déroulement du clip, j'ai trouvé que c'était super. Mais je trouve ça dommage qu'on ne voyait pas assez les filles. Donc j'ai beaucoup aimé le clip. Et puis pour un retour, c'est un très beau comeback et ça fait plaisir. J'attends de voir la suite maintenant. Bravo Bestial. Le clip, il est super. Quoi encore? Notre rappeur, il est au top. Vous aurez dû sûrement remarquer un talent inouï au début du clip. Oh ouais. Zola, l'actrice principale. Ce fut un grand plaisir de faire ce clip. Je me suis bien amusée, j'ai connu de nouvelles personnes. Bon, j'ai bien aimé le clip, c'est un travail professionnel. Merci beaucoup à l'équipe Miral Studio, Miral Prod. Ça nous a fait super plaisir de participer au clip Bestial. C'est juste le début. نعطيكم rendez-vous en 2014. Toute l'équipe Miral pour le clip, ben, une chose à dire, le rap algérien a un nouveau boss. نبعدو overdose كنت وانتي كيما بابلو.